ある日ふと気がついた。藤井風情の曲がどこか遠くから聞こえてくる感じがするのに、実はとても近い場所にある。不思議な距離感。岡山の小さな町で育った一人の青年が、今や日本の音楽シーンで語られることなく、1週間が過ぎることはない。それがどれほど異例なことか、少し立ち止まって考えてみたい。藤井風は1991年に岡山県で生まれた。幼い頃からピアノを弾き、地元のジャズ喫茶で演奏していたという。YouTube に投稿した弾き語り動画がきっかけで注目を集め、2007年にメジャーデビューを果たした。デビューアルバム Help Ever Hurt Never は発売直後から高い評価を受け、その年の音楽シーンに静かな衝撃を与えた。デビュー以来、彼の活動規模は急速に広がっていった。2022年には国立競技場でのライブを開催。国内のアーティストとして、この会場でのコンサートを成立させることは、それだけで規模の大きさを物語っている。収容人員は最大で約6万8000人。それを埋めたという事実は数字として重い。音楽ストリーミングの面でも、藤井風の存在感は際立っている。Spotify をはじめとした主要プラットフォームで、国内外を問わず再生数を積み上げ続けている。特に死ぬのがいいわは、サイやインドネシアなどアジア各国でチャート上位に入り、日本語の楽曲でありながら国境を越えた広がりを見せた。これは計算された戦略ではなく、自然に起きた現象として各メディアで報じられていた。ライブツアーの規模も年々拡大してきた。国内の大型アリーナやドームでの公演を重ね、チケットの倍率が高いことでも知られている。グッズ販売、ストリーミング収益、ライブ収入、楽曲提供、CM 出演と収入の柱は複数に分かれている。CM に関しては、複数の大手ブランドのキャンペーンに起用された実績がある。正確な収入の数字は公開されていないが、これだけの活動規模と人気を持つアーティストとして、業界内でも上位に位置すると見られているのは自然なことだろう。彼の音楽的な背景も評価の根拠となっている。ピアノの技術は幼少期から培われたものであり、作詞作曲のほぼ全てを自身で手掛けている。日本語と英語を混ぜた独自の歌詞スタイル、ソウルや R&B の影響を受けたサウンド、そして声の質。どれも彼だけの組み合わせで成立している。誰かに似ているとは言いにくい。それが希少性につながっている。国際的な評価という文脈でも、藤井風の名前は上がるようになってきた。アジア圏でのストリーミング人気は数字として確認されており、海外メディアの取材も増えている。日本語で歌いながら国外のリスナーに届いているという現象は、同時代の日本人アーティストの中でも特筆すべき点だと言える。マネジメント体制も整っており、所属事務所はユニバーサルミュージックの傘下で活動を続けている。大手レーベルのバックアップがあることで、プロモーションや流通の面でも安定した環境にあると考えられる。彼が岡山弁を曲の中に残していること、インタビューで語る言葉が飾り気なく率直であること、そういった細部が彼への信頼感につながっているように思う。スターになってから変わったという話を少なくとも公の場ではあまり聞かない。それも珍しいことかもしれない。音楽というのは売れれば評価されるわけでも、評価されれば売れるわけでもない。ただ、藤井風の場合はその両方が一定のバランスで成立しているように見える。国立競技場を埋め、アジアのチャートに入り、それでいてインタビューではどこか静かな人物として映っている。その組み合わせが彼の現在地を作っている。あなたも一度ライブ映像を見てみてほしい。音源とは少し違う何かがある。Something caught my attention a while back, and I have not been able to shake it since. Fujikaze sold out the National Olympic Stadium, not an arena, not an outdoor festival, bought for the occasion. The National Olympic Stadium, with a capacity pushing 68,000 people, and he did it as a solo artist. I keep coming back to that because it tells me something about where the person actually stands, not just in
charts or streaming number, but in the kind of cultural weight that does not get manufactured overnight. I believe the size of an artist's reach and the depth of their connection to listener are two very different things, and what makes Fujikada worth paying attention to is that he seems to have both at once. That genuinely rare. Most artists get one, a few exceptional one get to other. Getting both at this scale this early in a career says something about the specific kind of music he is making and the specific moment he arrived in. Think about the streaming numbers for a second. Shohanga Iwa charting in Thailand, in Indonesia organically, in Japanese number no English shows hook to pull international listener in no earth automatically timed global boost, just a Japanese language song traveling across border because people found it and keep returning to it. That does not happen by accident, and it does not happen because a label decided to make it happen. It happens because the emotion, the music does not need translation to land. Strange, right, and worth sitting with. His songwriting in the part I find hardest to explain simply, writing almost entirely by himself in a blend of Japanese and English that sound natural rather than constructed, drawing from soul and R and B without simply copying them. The result is something that does not really map cleanly onto anything else in the Japanese music landscape. Right now, I have listened to a lot of J-pop over the year, and I can usually trace the lineage. With Fujikada, the linear is there if you look for it, but the products feel. I say this too because I think matters. He is still around like himself, the Okayama dialect in certain song, the low key way he carries himself in interview, the scenes that he is not performing a version of fame. Those things are not small details. They are the difference between an artist people follow for a year and an artist people follow for a decade. Did not expect that kind of groundness to hold at this scale, but it seems to have. I think the conversation around his income and career scale sometimes gets reduced to numbers when the more interesting question is where the numbers are what they are. Plenty of artists move units, fewer build the kind of loyalty that across language barriers and sustained across years. The financial story of Fujikada is ultimately just the visible surface of something that started much deeper in a piano, in a small town, in a sound that turned out to be singular enough to matter by to matter for to matter far beyond where it began. The emotional the to matter for beyond where it began. The emotional range across its catalog is wider, and the full picture is considerably more interesting.